На пачатку я хачу прачытаць некалькі вершаў з гэтай новай кніжкі, якая называецца «Плакун трава». Сумны верасень за окном. Так не верится, что живем. Живем добренько до поры. Дождик дробненький на дворы. Осень сыплется на землю. Чуешь, сын устал. Ой-ой-ой. Хутка верасень дагарыць і не вернецца да пары. Зоркі падаюць у прыпол, зоркападам стелюць дол. Мокне верасень на двары. Нам бы з вечнасцю гаварыць. Месяц верасень за окном. Мне не верится, что живем, живем добренько до поры. Дождик дробненький на дворы. Яшчэ один верш. Выпадкова знаходзяць падковы, гавораць, на шчасце знайсці. Але шчасце не выпадкова трапляецца на жыцці. Можна знайсці капейку, нават і цэлы клад, але чамусьці спрадвеку шукаюць сардэчны лад. Хоць лад той не выпадковы, любоў не валун на шашы, каханне для шчасця падковы, як знойдзеш, век беражы. Ну што ж, прысядзь, паразмаўляем з табой, уласная душа. Каго сягоння мы кахаем, каго 100 год назад? Спярша скажы, душа, ты сумавала у тым жыцці па гэтым? Ты свой славянскі боль крычала, калі яшчэ не была паэтам. З якім ты целам існавала і дзе яно цяпер ляжыць? Скажы, душа, як ты кахала, скажы, з любоўю цяжка жыць? Маўчыць. Так, душа пакідае цела, адыходзячы ў зорны шлях, азірнецца яна нясмела і падумае спакваля: гэтым целам любіць хацела, і балела мне гэтым целам, з гэтым целам жыццё было. Адбалела яно, змярцвела, і душа пакідае цела, адлятаючы ў вечны шлях. Назаўсёды яго кідае перад няведамай той дарогай, апавітая чорнай смугою. І куды адляціць, не знае, мо да д'ябла, а мо да Бога, мо да пекла, а мо да раю, і не зменіш ужо нічога. Вось гэтым такім.